Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, atu introdús ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha jináziu Dili atu relata kona-ba jogu CPLP ne'ebé hala'o ona durante loron neen iha Timor-Leste. Ami sei dada lia ho embaixadór Mosambike mai Timor-Leste ne'ebé rezidente iha Jakarta, atu hatene kle'an kona-ba observasaun ka liafuan ruma husi embaixadór Mosambike mai Timor-Leste. Ami sei dada lia ho embaixadór Mosambike mai Timor-Leste. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer por esta oportunidade de falar para os telespectadores timorenses, a quem eu saúdo. Dizer que Timor-Leste está de parabéns, é um país novo ao nível do grupo dos países da CPLP e conseguiu organizar os Jogos Desportivos da CPLP, que estão muito bem organizados. O programa está a decorrer tal como foi feito e orgulha-nos muito que Timor-Leste tenha demonstrado um alto nível de organização nestes Jogos Escolares. A nossa estadia aqui tem sido excelente. Eu conversei com os atletas e todos eles estão satisfeitos com a hospitalidade que tiveram desde a hora da chegada. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak entrevista badak ne'ebé ami halo ona ho embaixadór Mosambike mai Timor-Leste ne'ebé rezidente iha Jakarta, Indonézia. Husi Jináziu Munisipál Dili, ha'u Hortensio Sanches, Anito Soares, Tatoli.